Azul fell-awen. Tanemmirt imi d-tusam. Ma nḍil s lqayed tussna tiknulujit, lsas-nsent, ama d tabyulujit, ama d tafizikt, ama d taṭrulujit, ama d tasenselkimt, informatique, akken yebɣu llant, lsas-nsent d yiwet n tussna yellan, akken i qqaren, d tayemmat n tussniwin. D tusnakt, mathématiques. Caɛban Remḍan, Ḥend Saɛdi, Layɛam, i ixedmen amawal n tusnakt, i yeǧǧan tasuta i d-yessan mbeɛd yecban Ṣabiḥ, ugmen-d yakk awalen i yellan deg umawal-agi n tusnakt i ɣ-d-ǧǧan. C'est le point de départ. Yakk wid i d-yusan après, ama d amawal n tfizikt n Deḥman At Ɛli, neɣ amawal n tsenselkimt, twalam-tt-id tusa-d dagi daɣen, Damien Bousefran, Saɛd. Yakk ugmen-d seg umawal-agi n tusnakt, netta i d lsas. Mathématiques, s tgrigit, yebɣa ad d-yini tussna n uktili, n uktay. Donc, yesdukkel sin-agi imeslayen, tusnakt, tussna n uktili, n ukili. Aktil, c'est mesurer, tu vois. Donc, c'est dɣa on l'a adopté. Donc, ok, d tazwart kan i bɣiɣ ad tt-id-iniɣ. Bɣiɣ leɛḍil, ad neǧǧ Ṣabiḥ ad yebdu asarag-ines. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt-nwen i d-iruḥen. Ad nebdu asarag n wass-agi. Aql-iyi ur sbeddeɣ ara izwil, adlis aɣurbiz n tusnakin s teqbaylit. Donc, le livre scolaire des mathématiques en kabyle, i yellan deg unnar n uselmed, donc, i yellan deg unnar uselmed atrar n tusnakin. Donc, ttaruɣ-d idlisen anda i tewweḍ tussna n uselmed n tusnakin ass-agi. Imi dagi i selmadeɣ di Lkebek. Lkebek d yiwet gar tmura i iẓewren mliḥ deg uselmed n tusnakin, mačči di tusnakin, deg uselmed n tusnakin i teẓwer mliḥ. Yal aseggas tella gar, zemreɣ ad d-iniɣ, xemsa timura i iẓewren akk di ddunit. L'UNESCO, bien sûr, i ixeddmen les tests, Lkebek yezga deg xemsa timura i iẓewren akk di ddunit. Nekk ayen i d-uriɣ akka, uriɣ-t-id deg lsas-agi, imi selmadeɣ tmurt-agi. Donc, d asmi i d-uriɣ aselmed atrar n tusnakin. Ad nɛeddi tura, uqbel ma d-bduɣ ad hedreɣ d acu yellan deg yidlisen-agi i d-uriɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ asarag ur d-ttawiɣ ara ciṭuḥ n wawal f izwilen imaziɣen. Abrid amezwaru i d-uriɣ fell-asen, 10 snin ar deffir. Uriɣ-d di Le Matin s tefransist. Uriɣ-d f izwilen-agi imaziɣen. Asmi d-uriɣ, aṭas i, ad wen-t-id-sekneɣ izwilen imaziɣen, amek i tturan, ayen i tettwalim akka, akka i tt-ttarun di Bgayet, nekk i ssneɣ Bgayet, mais di Tunes daɣen, di Tmazɣa yakk, deg wasmi i tella Bgayet d tamanaɣt n tussna. Lmeɛna-s ad nuɣal ar tamiḍit tis 11, en 1100. Akka i llan ttarun izwilen. Akken i twalam d izwilen n wass-a, c'est les chiffres modernes. Acu kan, ass-a, mkul ma ad aruɣ akka ciṭuḥ fell-asen, yella yiwen neɣ sin ay d-yenna amek, mačči, amek, wiki mačči d izwilen aɛraben. Ah, oui, malheureusement. Wanect acuɣer? Ula d afulay, Apulée, anwa i yeẓran belli d amaziɣ? Lhud yura s tlatinit. Donc, d annect-agi i yi-yewwin ad aruɣ s teqbaylit. Wala nekki, d tafransist i ssneɣ mliḥ. S tefransist i lemdeɣ, s tefransist i xeddmeɣ. Mais, ma waliɣ amezruy-nneɣ, aṭas imusnawen imeqqranen, neḥseb-iten d imusnawen ilatiniyen neɣ d iɛraben s umata. Acuɣer? Rabud uran s tlatinit neɣ uran s taɛrabt. Wass-a n wass-a, llan aṭas imusnawen iqbayliyen daɣen di ddunit. Tikwal ḥettben-ten d ifransisen, tikwal ḥettben-ten d imarikaniyen. Acuɣer? Rabud ttarun s tmarikanit, ttarun s tefransist. D annect-agi i yi-yewwin ad aruɣ s teqbaylit. Lameɛna ad d-uɣaleɣ ɣer izwiren-agi imaziɣen, nekki d bu tussna, ur d-qqareɣ ara lḥaǧa kan akka. Ma ad d-iniɣ lḥaǧa, ilaq ad d-awiɣ ttbut, ilaq ad d-awiɣ amezruy, ansi d-wwiɣ annect-a. Ad wen-d-sekneɣ, ẓriɣ aṭas imi iḥeḍren yakan imi xedmeɣ isaragen, lameɛna ad d-ɛiwdeɣ. Tigi snat tfelwitin i d-iskanayen izwilen, illan, izwilen, bien sûr, les chiffres, illan seqdacen imusnawen deg lweqt-nni n Iɛraben, c'est-à-dire lweqt-nni n tneslemt d Iɛraben. Wigi d imusnawen i yellan si Maṣer ama d l'Ouzbékistan. Parce que aṭas n imusnawen n tusnakt, c'est des Ouzbeks, hein. D Irusiyen, quelque part. Am Lxawarizmi, par exemple, ben, c'est un Ouzbékistan. L'Ouzbékistan neɣ Tadjikistan, un des deux. Lxawarizmi, le père de l'algèbre. Donc, d wigi llan sseqdacen izwilen-agi, akken i tettwalim d izwilen ihendiyen. Dagi yakk d idlisen i d-uran nutni, yakk s tizwilin ihendiyen. D'ailleurs, ar ass-a, deg tmura n Iɛraben, wanda, deg l'Iran, ur ẓriɣ, waqil même di l'Iran, mazal-iten sseqdacen izwilen-agi. Ur sseqdacen ara izwilen atraren. Awi-d izwilen atraren-agi lulen-d di Tmazɣa. Ur ẓriɣ ara anda i d-lulen. Zemreɣ ad k-d-iniɣ lulen-d di Bgayet, neɣ di Tunes, neɣ di Merruk, neɣ di Lispan. Mi lulen-d di Tmazɣa. Wagi ẓriɣ-t. U di Bgayet tella d tamaneɣt n tussna deg yiwen n lweqt, u din i d-ufraren izwilen-agi. Ihi, izwilen imi qqaren moderne neɣ aɛraben, d izwilen imaziɣen. Neɣ, atan dagi d wagi d ttbut, u tifliwin-agi, les tableaux-agi, mačči d aqbayli i t-id-yuran, Georges Ifra, deg udlis-nni-ines Histoire universelle des chiffres. C'est un des ouvrages de référence au monde entier sur l'histoire des chiffres. Ad kemmleɣ ciṭṭaḥ kan akka, ad wen-d-iniɣ amek i kecmen izwilen-agi imaziɣen ar Tuṛuft, en Europe. Amezwaru i t-isqedcen, Gilbert d'Aurillac. Yettwassen s yisem-is upapas, s Sylvestre wis sin. Yella d lpap. Deg useggas-agi, yessufeɣ-d aṭas n yidlisen. Acu, mačči d win i yettwassnen deg tusnakt. Yettwassen d apapas. Ih, mačči aṭas i t-itebɛen. Labud il n'avait pas une notoriété en mathématiques. Imi yella, c'est un religieux. Netta i yelmed tusnakt, ilmed-itt deg la Catalogne, uqbel ma ad yuɣal d apapas. Donc, di l'Espagne, deg la Catalogne, i yelmed tusnakt, f idlisen i yuran Imaziɣen, lweqt-is. Umɛad wis sin i yeskecmen izwilen-agi ar Tuṛuft, d Leonardo Fibonacci. Leonardo Fibonacci yelmed di Bgayet. D netta i d-yuran akka, mačči d wekni. Deg udlis akini n Ṣlayber Abasi, adlis n leḥsab i d-yura, deg tezwara, deg l'introduction-ines, yura belli netta yelmed di Bgayet, d baba-s. Baba-s yella iqeddec di Bgayet, yella ambassadeur, représentant commercial, Butebgayet di lweqt-nni tella mechuṛet di kullec, di lcommerce, deg tussna, yewwi-d mmi-s akken ad yelmed tusnakt di Bgayet. Donc, yelmed di Bgayet. Mais Leonardo Fibonacci yelmed s taɛrabt. Di lweqt-nni sselmaden di Bgayet s taɛrabt. Donc, netta d Iɛraben. D tagi i d tawaɣit. Mais deg wasmi d-yura netta adlis akini-ines, di Tuṛuft, uɣalen sseqdacen izwilen akini-nneɣ. Izwilen n Imaziɣen, i moderne, deg lqern 12. Ad gar tacciwin kan tagi, ad d-uɣaleɣ ɣer yizmamen akini-inu n tusnakt, neɣ n tusnakin. Uriɣ-d yakan rebɛa yizmamen, meɛna ssufɣeɣ-ten-id deg tlata yidlisen, di tmurt, deg tezrigin n Tamagit, Édition Identité, i yella iselḥay Dda Ḥmed, nekk qqareɣ-as Dda Ḥmed, labud yuɣal d dadda. Dda Ḥmed Neqqar, Nekkar i ɣ-iǧǧan, iɣsan-is di talwit. Donc, ar ɣur-s i d-ssufɣeɣ wigi imezwura, umbeɛd tura nekk d Racid, aql-aɣ netta i akken i d-yenna, d-ixedmen allalen gar-neɣ. Aql-i nessufeɣ-d deg tezrigin Axxam n Tmussni. Acu kan, wigi imezwura i d-ssufɣeɣ di tmurt, ssufɣeɣ-ten-id akken i d-ssufɣen di tmurt, mačči akken i bɣiɣ. Wigad-agi, sin-agi, ssufɣeɣ-ten-id akken i bɣiɣ. Sin-agi, ad t-id-iniɣ s tefransist, ils n'ont rien à envier aux livres scolaires qui existent actuellement au Québec, neɣ deg tmura-agi ifazen, deg Fransa ur t-sɛan ara. Deg Fransa ur ssawḍen ara ad sɛun les livres am wigi. Mazal-iten, ur ẓran ara, Lezzayer tettabaɛ Fransa, u Fransa attan ciṭuḥ en retard par rapport uselmed, bien sûr, mačči par rapport ar tussniwin. Ihi, saki ad wen-d-awiɣ kan ciṭuḥ, akka, d acu yellan zdaxel n sin yidlisen-agi imaynuten. Ad wen-d-sfehmeɣ kan nekki amek i d-uriɣ idlisen-agi. Idlisen-agi uriɣ-ten-id deg yiwet n tpidagujit, tasensegmit i s-qqaren s teqbaylit. Tapidagujit imi qqaren l'enseignement efficace. Gar wacciwen, zemreɣ ad d-nini, amek i tessneḍ la pédagogie? Tasensegmit. Parce que yekka-d seg wawal tussna n usegmi, asegmi c'est éduquer. Éduquer. Gar wacciwen. Neɣ deg tpidagujit, akken l'enseignement efficace, amek i nesselmad, ad d-awiɣ tamsirt tamecṭuḥt. Umbeɛd, mbeɛd tamsirt-nni tamecṭuḥt, ad ilin iluɣma. Iluɣma, c'est les exercices. Ciṭuḥ les exercices ifessasen, umbeɛd les exercices, iluɣma daɣen i iweɛren ciṭuḥ kan akka, ad ternuḍ ciṭuḥ. Umbeɛd ma tekfuḍ deg iluɣma, ad truḥeḍ ar wuguren. Uguren, c'est les problèmes. Ad txedmeḍ les problèmes d igerdan. Ma tekfuḍ, ad txedmeḍ tuɣalin. Tuɣalin f wayen i teslemdeḍ akka, ayen umi qqaren s tefransist une consolidation. Donc ad txedmeḍ tuɣalin, ad d-tuɣaleḍ f wayen akk i teslemdeḍ. Umbeɛd ad txedmeḍ akayad asliɣan, c'est-à-dire un examen formatif. Txedmeḍ akayad asliɣan, akayad-nni mačči d win ara tḥesbeḍ mliḥ, tḥesbeḍ ciṭuḥ kan. Ma tekfuḍ s ukayad asliɣan, ad d-tuɣaleḍ d igerdan f ukayad-nni, umbeɛd ad txedmeḍ akayad n ṣṣeḥ. Ma aṭas n yiḥricen uqbel ma d-tawḍeḍ ar ukayad. Akken nekk i selmadeɣ, umbeɛd tella daɣen, ma tekfuḍ ixfawen, ad tekfuḍ tlata neɣ rebɛa ixfawen, ixfawen c'est les chapitres, ad txedmeḍ daɣen tuɣalin nnayeḍ, une autre révision. Akka i d aselmed, ula daɣen aṭas n lecɣal deg uselmed, mais waki en gros, c'est-à-dire, amek ilaq ad yili adlis. Adlis yura-d akka, idlisen-agi uriɣ-ten-id akka. Avec la morphologie-agi. Tura ur nettawiɣ akka ciṭuḥ, tikwal ciṭuḥ deg temsirt, tikwal ciṭuḥ deg iluɣma, tikwal ciṭuḥ deg uguren. Akken ad wen-d-sekneɣ daɣen yiwet lḥaǧa i yellan, i ilaqen deg udlis, deg aɣurbiz, ma slemdeɣ i wugur, i ugrud, surfet-iyi, ma slemdeɣ i ugrud, ilaq ad thedreḍ f wayen i yezzin i ugrud-nni. Ad d-tawiḍ f wayen i yezzin i ugrud-nni. Ad d-iniɣ ayen i yezzin i ugrud-nni, c'est-à-dire anda i yettɛic. Ad d-thedreḍ f tmurt-is, ad d-thedreḍ f lejdud-is, ad d-thedreḍ akk ayen i yessen netta. Awd waki deg tpidagujit, d ayen i ilaqen akken agrud ad yaf iman-is. Ilaq agrud ad iḥulfu deg uxxam-is i yella. Yernu ilaq ad iḥulfu iman-is meqqer, ad izux s iman-is. Amek ad izux s iman-is? Ma ad iẓer yesɛa lejdud-is, llan, ad d-fkeɣ amedya, yesɛa lejdud-is di lqern 12, ssnen tusnakt, ay axir yakk n tussnanin di ddunit. Lukan agrud ad iẓer annect-a, saɛet ad yuɣal ad iḥemmel tussnakt. Fehmeḍ? Llan lecɣal akka, nekk uriɣ-d deg ubrid-agi. Ihi ad nebdu ciṭuḥ n temsirt. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt toujours i Kamal Buɛmara, i iɛawnen aṭas deg udlis amenzu. U bɣiɣ daɣen ad d-hedreɣ ɣef unagraw umḍin. Anagraw umḍin, c'est le système numérique qui est inachevé jusqu'à présent deg teqbaylit, nekk aql-i rennuɣ-as-d kra n lecɣal, mais ilaq ad t-id-nexdem akken i ilaq. Zik-nni, uqbel ma d-aruɣ, u mačči d nekk, d Kamal Buɛmara i d, nekk imi bdiɣ tira n udlis amenzu, uriɣ-d ḥaca wigi, amellay, le masculin kan. Netta deg teqbaylit, yella le masculin, yella le féminin, amellay, unti. Lameɛna unti-nneɣ, yella iḥebbes da. Yella iḥebbes deg snat. Ad d-iniɣ snat n tilawin, umbeɛd ad d-iniɣ kraḍ n tilawin. Nezmer. Ilaq kraḍet n tilawin, ukkuẓet n tilawin, ar taggara. Wagi d Kamal Buɛmara i t-id-irnan, umbeɛd nekk uriɣ-t-id deg udlis-nni-inu. Ihi wagi ilaq ad yili. Ma bɣan ad t-arun akken nniḍen ccɣel-nsen, mais ilaq ad yili, ilaq ad yili. Ur nezmir ara ad nesɛu ḥaca amellay, ilaq amellay unti. Wagi d tazwara, umbeɛd llan lecɣal nekk i t-id-isqeɛden. Am timmaḍ neɣ tamiḍi, zgelli-nni yenna-d tawinest, Racid, ilaq ad tekkseḍ tawinest deg wallaɣ. C'est le siècle, maintenant c'est le siècle. Le siècle et le cent. Ur ilaq ara, deg uselmed, ur ilaq ara ad nesseqdac yiwen wawal i waṭas n leḥwayeǧ. Diri. Tella tamiḍi-agi, yeɛni nesseqdec tamiḍi. Tamiḍi, ça veut dire 100. Warnu aṭas n lecɣal n tusnakt ttwaqqnen ar tamiḍi-agi. Le pourcentage yettwaqqen ar tamiḍi. Anfiḍi. Ihi, ad neqqim kan deg tamiḍi-agi. Donc, wagi d tamiḍi, agim, yakk lɣaci seqdacen agim, iruḥ-d si Itergiyen. Leqbayel nettu Itergiyen. Dda Lmulud i t-id-iwwin ar Itergiyen. Agim, umbeɛd ayen nnayeḍ iban. Ma nemsefham f sin-agi, ayen nnayeḍ iban. Wagi d nekk i t-id-irnan. Nekk ur d-snulfaɣ ara. J'ai aucun mérite d'avoir créé quoi que ce soit. J'ai rien créé. Nekk xeddmeɣ tusnakt. Ṣṣḥab n tusnakt ḥemmlen la généralisation. Nekk d annect-a i xeddmeɣ, je généralise. Wagi, isemrawen, neɣ isemraw, c'est un dixième. Wis 10, ur leḥḥu ara. Wis 10, ça veut dire le dixième. Ur ilaq ara netbeɛ tafransist, le dixième d un dixième kif kif. Ilaq, rbu deg teqbaylit yella yakan. Nekk i walaɣ amek i llan heddren imawlan-iw, ma i d-inin tis tlata, tis rebɛa, c'est au féminin, au masculin, is. Donc, isemraw, un dixième. Tis tamiḍi, parce que tamiḍi c'est féminin, d unti. Tis tamiḍi, un centième. Isagi, un millième. Waka. U wannect-agi ufiɣ-t-id yella isekreḍ. Ḥaca isekreḍ i yellan, un tiers. Nekk rniɣ-d is ukuz, is semmus, is 10, c'est ça. Qqareɣ-awen xeddmeɣ la généralisation. Labud ḥeṣleɣ, lliɣ ttaruɣ, lliɣ deg l'algèbre, deg l'algèbre. Ḥeṣleɣ, mbeɛd il fallait que ad d-afeɣ amek ad sqeɛdeɣ yakk lecɣal d ayen i xedmeɣ. Tura ad nuɣal ar amezwaru, wagi d amellal-agi, izmamen-agi, rebɛa i uswir wis sin n uɣerbaz alemmas di tmurt, deuxième année moyenne. Acuɣer izmamen? Tagi daɣen, labud di tmurt yella uɣbel ukarṭabl. Akarṭabl ẓẓay. Ẓẓay mliḥ di tmurt akarṭabl. I ugrud n 12 n sna, 13 iseggasen, 14 iseggasen. Ihi nekk di tazwara ur bɣiɣ ara ad sdakreɣ sin izmamen deg yiwen udlis. Bɣiɣ ad ilin weḥd-sen. Labud, akken nniɣ agrud, ma ad iɣer, tura seg wass-agi agrud ma ad iɣer deg uɣerbaz di tmurt, yella yiwen udlis. Ad tesdakrem sin idlisen akka, ad teččem lwaḥid, wagi tusnakt kan. Llan idlisen nnayeḍ, akarṭabl yettaɣal yeẓẓay mliḥ. Akken nniɣ-as ad ilin rebɛa, ad yettawi azmam i yeḥwaǧ. Tlata nnayeḍ ad t-yeǧǧ deg uxxam. Akken nniɣ, akarṭabl-nni ad yefsus ciṭuḥ f igerdan. Donc, c'est ça l'état d'esprit, acuɣer i d-xedmeɣ izmamen. Ihi, deg izmamen-agi imenza, bah, imenza, wis xemsa d wis setta, donc wis semmus d wis sḍis, bedduɣ-tt-id s assaɣen d iṭugen. Assaɣ, c'est un rapport. Aṭug, c'est un taux. Nbeddu-d s wannect-nni akken ad nruḥ ar tizunin. Tizunin, c'est les proportions. Ihi, ad wen-d-sekneɣ mbeɛd amedya, afaris anwidag. Afaris anwidag, tessnem-t yakk. Tura mi t-id-awiɣ ad d-tinim d acu-t. Ma llant tizunin, s'il y a des proportions, nezmer ad nesseqdec afaris anwidag akken yella deg tenfalit-a. Afaris n yimixfiwen yugda ɣer ufaris n yilmasen. Tura ad wen-d-sekneɣ d acu. Le produit croisé. Afaris, c'est produit. Afaris n yimixfiwen, wagi d imixfiwen, yugda ɣer ufaris n yilmasen. Le produit des extrêmes est égal au produit des moyens. Donc, wagi d allal i nesseqdac aṭas di tusnakt, deg uswir n, umi neqqar di Lezzayer CEM. Dagi wwiɣ-d amedya, amek, ma ad ilint tizunin, ma ad ixuṣ yiwen pirem, ad ixuṣ yiwen wazal dagi, nezmer ad t-id-neḥseb, ma nesseqdec ad nexdem afaris n n imixfiwen, yegda ifrisen ilemmasen, akken i t-id-uriɣ dagi, nezmer umbeɛd ad d-naf azalen-nni i ixuṣṣen. Akka, u dagi wwiɣ-awen-d alaɣmu, akken ad awen-d-sekneɣ iluɣma i sseqdaceɣ, uguren i sseqdaceɣ, llan deg temɛict n Leqbayel. Donc, uriɣ-d dagi Ɛli Waɛli d Ɛbalac, d kraḍ n yimeksawen, jemɛen-d ayen i sɛan n yidrimen, uɣen-d yes-sen izamaren. Imi uɣalen d akraren, ssimɣuren-d izamaren-nsen, zenzen-ten, bḍan ayen i d-rebḥen ɣef leḥsab n wayen i d-yefka yal yiwen deg-sen di tazwara. Atan wassaɣen, assaɣ, akken i wen-d-nniɣ, assaɣen c'est le rapport, atan wassaɣen n wayen i rebḥen. Nniɣ-tt-id dagi, wayen i rebḥen, ad d-iniɣ ibaɣuren, ibaɣuren c'est les gains. Donc ad d-iniɣ dagi ayen i rebḥen, umbeɛd ad d-iniɣ ibaɣuren-nsen, akken ad ifhem ugrud, ɣas ur yessin ara awal-agi, ad t-id-aruɣ d acu lmeɛna-s dagi, umbeɛd ad s-sqedceɣ. Assaɣ n ibaɣuren n Ɛli d Waɛli d 5 ɣef 100. Assaɣ n ibaɣuren n Waɛli d Ɛballac yegda ɣer 2 ɣef 3. Umbeɛd asteqsi, ma Waɛli yewwi azal akka, acḥal i wwin wiyaḍ? Ad nesseqdec wagi, afaris anwiddag akken ad t-id-naf s wassaɣen-agi. Nkemmel akka. Acuɣer i nxeddem tizunan, acuɣer i nxeddem afaris anwiddag? Akken ad naweḍ ayen iwumi neqqar acali azunan s usraḍ. Variation proportionnelle directe, neɣ directement proportionnelle. Wagi d aheyyi, akken i useggas i d-iteddun, izmamen i d-iteddun, ad nebdu almed n tesɣunt. Tasɣunt, c'est la fonction. Mais deg uswir n wadda, wis sin, nxeddem les variations. Acali, ça veut dire variation. Et wagi d acali azunan, acali, donc c'est la variation proportionnelle. Atan fkiɣ-d dagi tarusi n umuti. Amuti, c'est la variable. Amuti d azal yettbeddilen. Llan sin leṣnaf n imutiyen, amuti imẓiren d azal ilelli, la variable indépendante, am lweqt. Lweqt, ṣub, ari, qqim, rreḍ, qqim, xdem ayen i tebɣiḍ, netta lweqt ileḥḥu, ileḥḥu. D amuti ilelli. Donc, il est indépendant. Yella amuti ugin. Amuti ugin d win imi uṭṭafen ɣer umuti imzireg. Imi uṭṭaf ɣer umuti akka ilelli. Amedya, Ceɛban d axeddam n wass, yettwaxelleṣ 300 n idinaren yiwet n ssaɛa. Aṭug, le taux, 300 n idinaren i ssaɛa. Deg tegnit-a, lexlaṣ n wass imyuṭṭaf ɣer wakud, akud d lweqt. Ihi, lexlaṣ n wass i d amuti ugin, d tig myuṭṭafen, wakud d amuti imzireg. Variable dépendante, variable indépendante. C'est la base d'une fonction. Donc, nettawi-t-id tura akken agrud ad yaɣ tanumi d igaktiyen-agi avec ces concepts. Akka, bon, tura ad ruḥeɣ ciṭuḥ akka, wwiɣ-awen-d akka amedya, ma yexdem Ceɛban 4 n sswayeɛ ad yettwaxelleṣ akka, ma yexdem 6 n sswayeɛ ad yettwaxelleṣ akka, ar taggara. D acali azunan, c'est proportionnel. Atan wwiɣ-awen-d akka ugur, nniɣ-d tlata, d tanelmadt di tesdawit, tqeddec ma testufa deg yiwet n tḥanut n yidlisen, tettwaxelleṣ s, ad d-iniɣ s 75, akken ad tfehmem, mais normalement ad d-iniɣ s 95 n idinaren i ssaɛa. Aru-d anwi d amuti imzireg, d win yellan d ugil, ččar tafelwit-agi tumdint, umɛad sali udem i tefliwt, un graphique. Umɛad af-d lexlaṣ n wayyur, ma texdem 23 n sswayeɛ deg ddurt, wala 4 n ledwar deg wayyur neɣ deg waggur. Umɛad ad d-awiɣ ɣef ucali azunan s tuṭṭya, inversement proportionnel. Donc c'est la variation inversement proportionnelle. Fkiɣ-d tarusi dagi, fkiɣ-d amedya daɣen, nniɣ-d yiwet n tɣiwant tebɣa ad tsali ẓẓerb rrif n yiwen n yiɣẓer. Ma tesseqdec yiwen n uxeddam, ilaq-as 10 n wussan akken ad yessali ẓẓerb-a. Ma sin yixeddamen, ilaq-asen 5 n wussan. Ma ukuẓ, rebɛa n yixeddamen, ilaq-asen 2 n wussan d uzgen. D wagi d acali s tuṭṭya, azunan s tuṭṭya. Deg tegnit-agi, X d amdan n yixeddamen, Y d akud n leqdic, azal n wussan. Akken i nettwali deg tegnit-agi, s timal X irennu, yiwen uxeddam, sin ixeddamen, ama d ukuẓ ixeddamen, simal Y ineqqes. 10 n wussan, 5 n wussan, 2 n wussan d uzgen. Lameɛna, deg yal aḍar, afaris imeẓgi, imeẓgi ça veut dire constant, X sgeṭ Y, yegda ar 10. Ma nexdem yiwen sgeṭ 10 d 10, sin sgeṭ 5 d 10, rebɛa sgeṭ sin d uzgen d 10. D tagi mi qqaren acali azunan s tuṭṭya, atan wwiɣ-awen-d amedya n udem n ucali-agi, d ayen i tettwalim dagi. Simal amdan ixeddamen ad irennu, simal ussan n leqdic-agi ad ineqqes. Tagi mi qqar acali s tuṭṭya. Dagi daɣen wwiɣ-awen-d kra n wuguren, akka kan akken awen-d-sekneɣ dagi, teẓram di tmurt imaṣuten, wagi f umaṣut, yeṭṭef-d yiwen uxeddim, anda ad d-irbeḥ azal-agi n yidrimen. Dagi ad seqsayeɣ-d acḥal ad yawi i wass, ma ixdem-it deg 4 n wussan, ma ixdem-it deg 5, ma ixdem-it deg 6 n wussan. Dagi d ugur f zzit uzemmur. Nniɣ dagi Céline tessaǧaw zzit uzemmur, txeddem-it deg tqerɛunin tamumin, tiqerɛunin kif kif. Ma tesseqdec tiqerɛunin n uzgen n litra, acḥal n tqerɛunin i s-ilaqen? Ma tesseqdec tidak n litra, acḥal i s-ilaqen? Ar taggara. Ad nruḥ tura ar tinfaliyin tilǧibranin deg udlis-agi i d-wwiɣ tarusi n alǧibr, l'algèbre. Dduɣ-t-id si lqaɛ, si lqaɛ. Tinfaliyin tilǧibranin, tanfalit c'est une expression. Donc, tinfaliyin tilǧibranin, expression algébrique. Imi neqqar i yeṭṭfulen, polynôme. S teqbaylit, i yeṭṭfulen. Ageṭful, un polynôme, au pluriel, i yeṭṭfulen. Tanfalit talǧibrant tesɛa yiwen neɣ aṭas n yiḥwilen. Aḥwil, c'est le terme. Yal aḥwil tasgaṭ n umḍan, le nombre, d yiwen neɣ ugar n imutiyen, X, Y, Z, ar taggara. Amedya, tanfalit-agi, wagi d aḥwil amenzu, d aḥwil wis sin, wagi d aḥwil wis kraḍ, acu imi ur yesɛi ara amuti, ur yesɛi ara une variable, d aḥwil imeẓgi. Imeẓgi, ça veut dire constant. C'est le terme constant. Akka, ttawiɣ-tt-id si lqaɛ, lameɛna sɛiɣ ixef. Deg udlis-agi yella ixef, chapitre, ḥaca ɣef tenfaliyin tijibranin. Ad tt-id-nebdu si lqaɛ. Yal awal amek ara t-nerr s l'algèbre. Umbeɛd ad nruḥ ar les phrases timecṭaḥ, ama newweḍ armi d uguren. Yella yixef tinfalin tinzegmar, acu dagi bɣiɣ ad d-awiɣ yakk ayen i yellan, ruḥ-d ar tagda. Tagda, c'est l'équation. Truḥ-d tugda, égalité. Neɣ tagada. Yekka-d seg wawal iga. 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 Il est comme. Iga am, iga am. Iga. Il est comme celui-là, donc égal. Voilà. Tagda. Donc taqbaylit teshel pour former des mots. Voilà. Donc, tagi d tagda, c'est l'équation. Acu dagi nebda-d s tegdiwin timecṭaḥ, tidak mi neqqar yiwet n tfesna, premier degré. Atan amedya n snat n tegdiwin. Azul. Azul a Saɛid, atan twalaḍ asarag n Ṣabiḥ, acu d tamuɣli-inek? Oui, s lferḥ d ameqqran, donc, ass-agi walaɣ la conférence-agi n Ṣabiḥ. Acu ad d-nini, igerrez acu texdem, c'est énorme. Ça a pris beaucoup de temps, mais i teqbaylit, icebbi Rebbi, c'est un petit pas, mais akken qqar, akken i yenna winna, Armstrong, c'est un petit pas pour l'humanité, mais c'est tellement un grand pas pour l'humanité. C'est un grand pas pour l'humanité. C'est tellement grand ce qu'elle a fait. Nessaram, parce que llan wiyaḍ ad d-kemmlen, ad d-rnun akka leqdic-nsen, cwiya cwiya, alma nuɣal meqqrit. Akka, tanemmirt-ik. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tqedceḍ deg usarag-agi n Ṣabiḥ. D acu i d iḥulfan-ik? Ass-agi d lferḥ d ameqqran, axaṭer leqdic-agi i yexdem Ṣabiḥ, leqdic ameqqran, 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 yesɛa azal-is ameqqran. Yeqqimen deg umezruy. Yeqqimen deg umezruy, yeɛni daɣen keččini daɣen a Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Seg wasmi i d-cfiɣ ar daki, usiɣ-d ar daki ar Kanada en 2002, teggummaḍ ad teɛyuḍ. Teggummaḍ ad teɛyuḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i leqdic keččini daɣen i txeddmeḍ daɣen. Tettakeḍ tayet i yal anaẓur, ama dans tous les domaines. Tanemmirt tameqqrant. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, keččini daɣen a Racid a gma. Tanemmirt. Ṣaḥḥit. Mbeɛd afray n tegda. Afray n tegda, sqedceɣ tarrayt n da, mačči tarrayt n tmurt. Uknin, nettat d tarrayt talǧibranit, kif kif nsen, lameɛna i ugrud mačči kif kif. Tarrayt i nesseqdac daki, di Lkibek, d tarrayt mi neqqar tarrayt n lmizan. Am ticki tagda, c'est une égalité, d lmizan. Lmizan-nni zik, mačči lmizan n tura. Lmizan-nni yesɛan snat n sniwat. Tagda, ma d iri lmizan-nni, en équilibre. Kif kif. Ihi, ma s-tiniḍ i ugrud akka, yeshel akken ad ifhem amek ad tt-ifru. Ad wen-d-awiɣ amedya, atan, bɣiɣ ad fruɣ tagda-yagi. Sɛiɣ snat n sniwat. Deg sniwa tamenzut sɛiɣ kraḍ n X d 10. Deg sniwa tis snat sɛiɣ 24 uzdir 4 X. Snat n sniwat. Tura d acu ara nexdem? Ad d-nawi iḥwilen i yesɛan X, ad ten-neǧǧ da, deg sniwa tamenzut, u iḥwilen i yesɛan imḍanen, les nombres, ad ten-neǧǧ deg sniwa tis snat. Acu, ilaq ad teqqim tagda, lmizan ilaq ad yeqqim équilibré. Ilaq ara ad imal akka neɣ akka. Labud ma kkseɣ-d syaki, ad yuɣal lǧiha-yagi fessuset, ilaq ayen ad kkseɣ sya, ad kkseɣ sya. Ayen ad d-rnuɣ da, ad t-rnuɣ da. Isem-is neqqar lmizan. Agrud yeshel-as wagi. Ihi, d acu ara nexdem? Akken i wen-d-nniɣ, wagi ilaq ad t-kkseɣ. Uzdir-agi 4 n X, ad t-kkseɣ, amek ad t-kkseɣ? Ad s-rnuɣ 4 n X. Lameɛna ma rniɣ 4 n X da, ilaq ad rnuɣ 4 n X da. Akken ad iqqim lmizan-iw yeɛdel. Ma ad xedmeɣ uzdir 4 X d rnu-yas 4 n X, ad d-yefk ilem. Akken i twalam dagi. Lameɛna lliɣ sɛiɣ dagi kraḍ n X, rniɣ-asen ukkuẓ n X, ad fken ṣa n X. Tura rriɣ iḥwilen-nni n X, rriɣ-ten yakk s tama-yagi. Tura ad xedmeɣ daɣen d waki i bɣiɣ ad kkseɣ. 10 waki ilaq ad kkseɣ. Amek ad kkseɣ? Ad xedmeɣ uzdir 10. Ad xedmeɣ uzdir 10 syaki, uzdir 10 syaki. Akken ad sɛuɣ daki ilem. Ad d-iqqim ḥaca aḥwil-agi s X. Akken tettwalim daki. Waki, ilem-agi zemreɣ ad kkseɣ, d ilem, ulac fell-as. Ad qqimen akka. Tura sɛiɣ aḥwil n X yegda ɣer umḍan. Zemreɣ tura ad d-afeɣ d acu d azal n X. Imi 7 n X fkan-d 14, ad bḍuɣ ɣef 7 s yal lǧiha. Ayen ara xedmeɣ si lǧiha-agi, ad xedmeɣ lǧiha-agi. S tama-agi, ad t-id-xedmeɣ s tama-agi. Ad d-afeɣ azal n X akka. Akka yeshel i ugrud. Wekni mačči akka yettelmed, mi kif kif. Yeɛni nelmed. Lameɛna agrud yeshel-as akken ad s-nesḥfeḍ akka, nezmer ad nesḥfeḍ s tarrayt-agi, ɣas deg uɣerbaz amenzu. Di kra n tmura seḥfaḍen, beddun l'algèbre deg uɣerbaz amenzu. Acu mačči d ayen i yelhan. Labud l'algèbre, neɣ algèbre, normalement, ad t-nselmed ma agrud ad yaweḍ 13 n sna akkenni. Acuɣer? Ayen imi qqaren la pensée abstraite. Elle commence à se former à partir de 13 ans. L'algèbre, d acu l'algèbre? C'est l'abstraction pure et simple. Donc, iwulem ad nseḥfeḍ i ugrud ma ad yaweḍ 13 n sna, 12, 13 n sna, ad s-nseḥfeḍ l'algèbre. Ur iwulem ara ad s-nseḥfeḍ l'algèbre deg uɣerbaz amenzu. Akka, donc, dagi wwiɣ-awen-d ciṭuḥ n uguren anda ilaq ad nefru tagda, anda ɣef waki alemmas-agi kan, qqareɣ-d kraḍ n yigerdan tturaren s walqafen. Agrud amenzu yesɛa sḍis n walqafen qel n wayen yesɛa wis sin. Agrud wis kraḍ yesɛa tmanya n walqafen ugar n wayen yesɛa wis sin. Ma d kraḍ yid-sen sɛan 94, af-d azal n walqafen yesɛa yal yiwen. Ok, d ugur, ad nebdu s tinfaliyin tilǧebranin n yal agur, acḥal i yesɛa n walqafen, ad nesqedec X. Imi ur neẓri ara agrud amenzu acḥal i yesɛa, nini yesɛa X, mbeɛd ad naf tanfalit n wis sin, tanfalit n wis kraḍ, mbeɛd ad naru tagda, mbeɛd ad nefru tagda. Ma nefru tagda, ad nexdem aseɣbel. Aseɣbel, c'est la validation. Ilaq ad nexdem aseɣbel. Akka, donc, d uguren akka, waki, ma nekfu l'algèbre, nekfa deg waki, ad nuɣal ar waki. Waki deg-s tinezgit. Aṭas. D ayen igerrzen ma nwali akka imdanen akka am Ṣabiḥ di lḍuman-agi, mer lebɣi, ilaq yiwen i yessnen mliḥ lecɣalat-agi, ma yerra-tt-id ar teqbaylit. Ouais. La mathématique, akken i tḥemmleḍ ad t-id-tiniḍ, neɣ tusnakt. Ouais. Ilaq ad nefk afud ameqqran i yimdanen akka am Ṣabiḥ, akken ad nesnerni tutlayt akka ar zdat. Tanemmirt. Ah, c'est vraiment un livre extraordinaire. Nebɣa ad t-id-neckeṛ, nebɣa ad t-id-neckeṛ daɣen kečč a Racid At Qasi. Nessaram, ncallah, ad k-nerr tajmilt i kečč. Axaṭer kečč i yettɛawanen daɣen les écrivains. On sait que tu as beaucoup donné pour la langue kabyle. Tu as donné énormément pour la communauté à Ottawa. Et la communauté kabyle aussi. Et la conférence iman-is, la conférence iman-is, elle était extraordinaire. D'ailleurs, j'ai pris le livre aîné pour mon fils, Amastan. Amastan. Voilà, donc, nekki malheureusement, ur ɣriɣ ara taqbaylit. Mais ma yella yemɣar, ncallah, mmi, Ad t-nceyyeɛ l'école-ines akken ad yelmed les mathématiques en kabyle. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Massi, ha? Tanemmirt-ik. Ad d-nebdu s igeddisen. Ageddis d le polygone. Ageddis alugan, c'est le polygone régulier. Dagi fkiɣ-d tarusi, tarusi c'est la définition, amek yersa. Ageddis d udem anezgan, anezgan c'est géométrique, yettwaxedmen s kraḍ neɣ ugar n yiɣallen n tɣeddiwin idisan. Donc, yesɛa kraḍ neɣ ugar n yidisan. Ageddis d talɣa imedlen, berra. Ageddis alugan d win yesɛan yakk idisan-is d igduktanen, isométriques. Tiɣemmar daɣen d tigduktanin. U dagi fkiɣ-d amedya s tugniwin, akerdis, agdudisan, amkuz, asemmudis, aseddis, aṣadis, aṭamdis, aṭẓadis, amrawdis. Wigi yakk, pentagone, hexagone, heptagone, octogone, ennéagone, et cetera. Donc, llan akk s teqbaylit. Wigi yakk d amawal n tusnakin fi d-ihḍer di tazwara Racid, i d-uran widak daɣen d qqar-asen Dda Remḍan Ɛeccab, Dda Ḥmed Saɛdi, Dda Muḥend Liham, uran-t-id en 1984. Si lukan ur d-uran ara winna, ilaq, cukkeɣ ara ad ssiwḍeɣ ad d-aruɣ ayen i d-uriɣ akka ass-agi. Llan awalen-agi, llan deg umawal. Umbeɛd, plutôt deg udlis-agi, llant aṭas n lecɣal, yella sali, amek ad nsali ageddis, la construction, d ayen i ilaqen, iseggasen-agi ineggura, am akken d adaceṭ n pédagogie, iseggasen-agi ineggura, am akken nekkes asali. Asali, c'est la construction. Nekkes asali si tusnakt. Nettat diri imi t-nekkes. Acuɣer i t-kksen? Kksen-t, d iselmaden i t-kksen. Acuɣer? Yuɛer. Yuɛer di tazwara, akken ad s-tlemdeḍ i ugrud ad ixeddem s rapporteur, s lcompta, s winna. Lameɛna, imi t-nekkes, mačči d ayen lɛali. Acuɣer? Ladɣa igerdan, arrac. Arrac ḥemmlen ad manipuler, ḥemmlen ad sɛun kra deg ufus-nsen. D ayen i yettɛawanen aṭas aqcic akken ad iḥfeḍ igaktayen n tusnakt, la manipulation. Lameɛna nekkes-it. Nekki rriɣ-t-id ciṭuḥ deg udlis-agi, rriɣ ciṭuḥ la construction. Lameɛna ur d-wwiɣ ara dagi, rriɣ-d aṭas, ilaq aṭas n lweqt. Wwiɣ-d kan amek ara nsiḍen tajumma, tajumma c'est la surface. Ad nebḍu ageddis, aseddis-agi ɣef yikerdisen. Neẓra amek i nḥetteb tajumma n ukerdis, d azal-agi, imi neqqar d idis, wagi qqaren-as asersi deg ugeddis. Asersi, donc ad nexdem idis sgaṭ asersi, ad t-nebḍu f sin, ad nesɛu tajumma n yiwen ukerdis. Anagi d amḍan n yidisan, imi yal adis ad d-yefk akerdis. Ihi, ad nwet tajumma-agi n ukerdis deg anagi, ad ɣ-d-yefk tajumma n ugeddis. Dagi wwiɣ-awen-d amedya kan, amek i nḥetteb, ad naru tanfalit-agi, umbeɛd ad nerr tanfalit-agi, ayen i ɣ-d-nnan dagi. Imi d aseddis, yesɛa sḍis n yidisen. D asmi d-uriɣ sḍis dagi, u fkan-aɣ-d azal n yidis, d azal n usersi dagi. Umbeɛd akka ad sekneɣ dagi di lluɣma, Dagi ilaq ad ḥesben ayen i yellan sɣur Ṣaṣi. Alaɣmu ciṭuḥ, mačči d alaɣmu-agi ttakeɣ di tazwara, wagi ar taggara, imi yuɛer ciṭuḥ. U llan daɣen uguren, bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ ugur-agi, anda i s-qqareɣ, yewwi-d, atan taferka n Manis, anda i yesɛa axxam, yesɛa afrag, wagi merra d taferka-s. Nniɣ-as yewwi-d Manis yiwen ufellaḥ akken ad ikrez taferka-s s tayuga, tayuga n yizgaren. Afellaḥ-a ad ikrez yakk taferka yellan s umellal deg tugna-agi. Dagi. Af-d azal ad ixelleṣ Manis ɣef leqdic-a, ma yella afellaḥ-a ad yawi 9 n idinaren i yal amitir amkuz ad ikrez. Akken ad naf useqsi-agi, ilaq ad neḥseb tajumma i yellan s umellal deg tugna-agi. Acu kan, sseqdaceɣ, d annect-agi i wen-d-nniɣ zgelli-nneɣ, il y a des repères culturels. Dagi, ugur-agi. Ilaqen les repères-agi, nekki, ayen i d-uriɣ, uriɣ-t-id i ugrud aqbayli. Yura s teqbaylit i ugrud aqbayli. Tura ma yebɣa yiwen ad t-yerr, ẓer nekk i ugrud atergi, ilaq ad ibeddel. Llan aṭas lecɣal dagi, ur wulmen ara, acuɣer nekki ttawiɣ-d anda i yettɛic ugrud aqbayli. Wa aɣerbaz akka i ilaq ad yili. Wagi d yiwet tgejdit n uselmed. Ilaq aɣerbaz ad yettemcabi agrud. Ur ilaq ara aɣerbaz ad yili yemxalaf ugrud-nni. Ma yemxalaf fell-as ur t-iḥemmel ara. Ma yettemcabi-yas ad t-iḥemmel. Wagi d aɛewwiq di tmurt-nneɣ. Umɛad, daɣen deg udlis-agi llant tidɣirin, tidɣirin d les solides. Donc, nniɣ-d d udem n kraḍet n tsektiwin. Tisektiwin, les dimensions. Yella deg teqbaylit yakan. Rniɣ-d waki, mais bon. Daki, ad wen-d-sekneɣ tidak ara d-nawi deg udlis-agi. Yellan ayen imi neqqar les polyèdres, ageṭṭama. Un polyèdre s teqbaylit ageṭṭama. Ula les solides ronds, tadɣert timdewwert, awlellu, ad twalam, axeswar, amaḍal. Tagi d taẓamukt, tageṭṭasna, agaṣaṣ. Fiḥel ad t-id-iniɣ s tefransist, tban. Wwiɣ-d ciṭuḥ n, akka, uguren akka. Nekk cfiɣ zik deg uxxam, nekk ɣas ur ɛaceɣ ara, ɛaceɣ ciṭuḥ, luleɣ-d deg tmaneɣt, di Alger, lameɛna imawlan-iw ttawin-iyi akken i tlata wagguren i useggas ar tmurt. Cfiɣ-d deg yiwen n lweqt ur nesɛi ara trisiti deg uxxam di tmurt, nejmaɛ aɣrum deg usenduq am wagi. Cfiɣ, nesɛa asenduq am wagi. Ihi, voilà. Donc, wwiɣ-d asenduq-agi, anda ad neḥseb ableɣ, ableɣ c'est le volume, tajumma c'est la surface. Wwiɣ-d daɣen, cfiɣ-d, llan ikufiyen. Akufi am uwlellu, un cylindre. Donc, wwiɣ-d ciṭuḥ fell-as, unamek ad neḥseb, dagi ad neḥseb ableɣ, le volume n ukufi. Anda i nxeddem, wakken i neqqar tazart, ẓriɣ llan widak i yeqqaren iniɣman. Cfiɣ llan jemɛen iniɣman deg-s, llan jemɛen daɣen irden. Cfayat n wayen asmi lliɣ mecṭuḥ. Wwiɣ-d akka. Tura ad ken-awiɣ ciṭuḥ ar, Ayen i mi neqqar taluget. Ma wen-d-iniɣ akka, ẓriɣ ur tettafem ara d acu-tt. Ameɛna ma wen-d-awiɣ tugna, taludegt d nettat s yes i nezmer ad nawi udem-agi amecṭuḥ ɣer wudem-agi ameqqran. Taluget d nettat i yessimɣuren udem neɣ ad t-rren d amecṭuḥ. Akken ad nerr d amecṭuḥ ad d-nini afnaz. Tagi mi qqar taluget. Taluget tesɛa snat tɣawsiwin. Ilaq-as ammas i yellan dagi, ilaq-as assaɣ. Ka. S wacḥal i nebɣa nessimɣur, akken udem-agi, dagi, nessemɣur-it s sin iberdan. D waki d assaɣ n taluget n lka. Yezmer assaɣ-agi ad yili d uzdir, négatif. Yezmer ad yili d uzdir. Amedya, ma ad yili d uzdir, kif kif. Akerdis-agi, nebɣa ad t-nessimɣur s sin iberdan. Acu kan, ur t-nessali ara dagi. Ẓram dagi, imi waki yella yufrar, udem d tugna-ines zgant-d deg yiwet n tama. Ma ad yili assaɣ-agi d uzdir, udem d waki, u tugna d taki, ur d-zgant ara deg yiwet tama. Udem si tama, u tugna si tama nniḍen. D aya kan i ixeddem ma ad yili d uzdir. Ma nexdem taluget, ilaq ad d-uɣaleɣ ɣer deffir. Ma nexdem taluget, taludegt, surfet-iyi, udmawen-agi, neqqar-asen udmawen imerwasen. Des figures semblables. Ihi, deffir taludegt-agi, newwi-d f udmawen imerwasen. Donc, les figures semblables, dagi ad wen-d-sekneɣ sin iluɣma f leḥsab n udmawen imerwasen, qui sont purement mathématiques. Dagi d ugur amecṭuḥ, nniɣ-d Farid yebɣa ad isemɣer yiwet n tugna n mmi-s, yesɛan talɣa n usrem, asrem, c'est le rectangle. Tidi n usrem-agi, azadur-is, les dimensions, yebɣa ad t-yessimɣur, ad t-yerr akka, af-d azadur-is. Donc, ok, un petit problème. Ad kfuɣ asarag-agi-inu s tḍaḍant, tḍaḍant neɣ tadadant, la statistique. Nekk fkiɣ azal ameqqran ad d-iniɣ, i uḥric-agi n tusnakt. Tanemmirt i Ṣabiḥ. Tanemmirt i keččini diɣen tikit i yellan deffir, ha? D leqdic zeddigen ayen din, meḥsub nekcem ar wadif. Akka, ar tidet. Axaṭer wid iqedcen, qedcen, yal yiwen d aḥric-ines, yal yiwen deg unnar-ines. Akka. Akka. Ama d tasekla, ama d kul yiwen, yal yiwen acu i d-yewwi ar kulli. Llan wid izwaren Ṣabiḥ, fkan-d, yeɛni, wwin-d, meɛna aseggas-agi i d-yewwi diɣ Ṣabiḥ. Ayen akka txeddmeḍ diɣ ti keččini, uswir, yeɛni, n tesdawit akka. Unnig. Unnig, yeɛni, d leqdic ara d-afen, ara d-tafet tsuta ad d-iteddun. Akka, d ayagi i neḥwaǧ, yeɛni, d ayagi i yesferḥen yal neɣ tal yiwet i yellan, yeɛni, d taqbaylit, neɣ d tacawit, neɣ d tamẓabit, akka, amaziɣ anda ma yella. Tamagit, tanekkit, tanekkit, d tayagi, d ayagi. Axaṭer akka d-yenna deg usarag tennam-t-id, tenna-t-id Ṣabiḥ. Dɣa tusnakt, ad tkecmeḍ ar uɣerbaz, ad tesselmdeḍ s tutlayt tajenṭaḍt. Ulamek. Ur tekcim ara, ur tekcim ara, ur tedda ara, twalaḍ aman ttazzalen, ttṣubbun, ur ttalin ara d asawen. Akka. Ama akken tura ad tesṭaḍ, nlemd-itt, yeɛni, nlemd-itt s tutlayin tiyaḍ. Tettali, tettali, am akken d tasawent. Ameɛna lukan tusnakt, c'est d tamusni tamezwarut, tayemmat n tussniwin. Ur tt-telmeḍ ara s tutlayt-inek, amek? Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, d leqdic zeddigen aṭas, aṭas, aṭas. Tanemmirt. Labud deg tussna, ass-a, ass n wass-a, tussna tebna ɣef taḍadant-agi. Di kullec. Leǧnas akk i uẓan ar zdat, sseqdacen mliḥ taḍadant. Di kullec, ulac anda ulac taḍadant. U nutni sselmaden taḍadant-agi, la statistique, seg uḥric amenzu, à partir de l'école primaire, u sselmaden-tt mliḥ. Ilaq ma ad d-iffeɣ agrud, ma ad yesɛu 16 n sna, ilaq ad yili yesɛa tarusi deg tḍadant. Imi ddunit-agi tebna fell-as. Tasertit, taɣamsa, la politique, l'économie, kulci, kullec, les sondages, kulci yebna f tḍadant. Anda deg tussna ur nesɛi ara tamusni, ad nessexdem taḍadant. Bien sûr, taḍadant ad d-tawi taseqqart, la probabilité. Mcudden i sin. Ad d-tawi taseqqart. Mais anda ur nesɛi ara tussna, ad nesseqdec taḍadant. Akka i tleḥḥu tura ddunit. Ur sɛiɣ ara tamusni, ur ssawḍeɣ ara akken ad sɛuɣ une formule, tanfalit, akken ad ḥesbeɣ kra n lḥaǧa, ad sqedceɣ taḍadant, ad d-afeɣ tanfalit de façon empirique. Fehmeḍ? Akka i tebna tura ddunit. Ihi dagi, wwiɣ-d deg yidlisen-nni imenza déjà xedmeɣ taḍadant-agi, wagi d asmekti, amek i nxeddem taẓrawt, une étude statistique, iḥricen yakk i yellan deg l'étude statistique, aɣref, c'est la population, tikkest, c'est l'échantillon. Alqaḍ n yisefka, c'est la récolte des données. Aheggi n yisefka, la préparation des données. Ad nesseqdec les tableaux, ad nesseqdec yakk, tani kullec dagi. Wagi d asmekti. Lameɛna deg useggas, deg udlis-agi, deg useggas-agi wis sin, wwiɣ-d f ayen imi neqqar, anda wwiɣ deg uggur-agi. Wwiɣ-d f agul, neɣ agulen. Agul, c'est les biais, les erreurs, les sources de biais. Wwiɣ-awen-d akkin asenqed, asenqed c'est sondage. Wagi yeḍran ṣṣeḥ. Yeḍra di zdat n Bgayet, ur d-qqareɣ ara tamdint-nni, mais yeḍra ṣṣeḥ. Zdat n Bgayet, uqbel le Covid. Anda i d-qqareɣ, deg yiwen n uɣerbaz, kra n yimawlan n yibalmuden xedmen yiwen n usenqed akken imḍebbren n uɣerbaz-a ad sḥebsen aselmed n tutlayt tamaziɣt. Atanen igmuḍen i d-wwin. Xedmen un sondage, seqsan, ur t-id-iniɣ, 50 imawlan gar 350 imawlan. Atak igmuḍen i d-wwin, les résultats i d-wwin. Widak i, atan aseqsi s-nnan, tebɣam ad teslemdem tutlayt tamaziɣt deg uɣerbaz i tarwa-nneɣ neɣ ala? Ih, nebɣa 20, ɣef miḍin 20, 20 ɣef lmya, ɣef miḍi, snat n tmerwin, dakini, ala, ur nebɣa ara. Azgen, 50 deg lmya, ur ẓriɣ ara, les indécis, 30 deg lmya. Wagi d amedya kan, sɣur-i, mačči d ayen i yeḍran ṣṣeḥ. Acuɣer bɣiɣ ad d-sekneɣ daki, akken ad txedmeḍ asenqed, daki mɛad nutni d acu d-nnan daki, nnan belli 80 deg lmya ugin akken arraw-nsen ad lemden tamaziɣt. Umbeɛd acu ad d-iniɣ iseqsiyen dagi, ini-d ma yella agul deg tikest iseqdcen. Tikest, l'échantillon. Dagi ur d-nniɣ ara amek i xedmen l'échantillon. La méthode d'échantillonnage déjà, elle est fausse. Lameɛna déjà 50-agi ɣef 350, mecṭuḥ aṭas. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tikest 50. Ilaq akken waḥed 120 au minimum. Donc, wagi c'est d agul amenzu. Agul wis sin, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ widak ur ẓran ara. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli ugin. Wannect-agi xeddmen tura dagi. Tikwal ttmuquleɣ akka deg kra n yiɣmisen, mačči d iɣmisen d sérieux, kra n yiɣmisen xeddmen kra n usuɣel, asuɣel c'est l'interprétation des sondages qui est complètement fausse. Da, dagi di Lkebek, bɣan ad zzenzen kra, bɣan ad k-d-seknen belli akabar-agi d netta ad yawin lvuṭ. Vraiment, mais xeddmen d ayesmi, ilaq agrud ad iḥfeḍ taḍaḍant-agi, asmi ad yimɣur, yezmer ad d-yaf isuɣulen-agi xeddmen ur yelhan ara, ad d-yaf belli mačči d ṣṣeḥ. D ayesmi taḍaḍant-agi déjà, en tant que citoyen, c'est important. Ad kfuɣ s wugur-agi, wagi d agur akka iruḥ-iyi-d deg wallaɣ-iw. Nekkni yettɛicen dagi, bon, tikwal llant lecɣal i nebɣa ad ilint di tmurt. Nniɣ-d deg yiwen n lɛerc di tmurt n Leqbayel, fkiɣ-d acḥal n yimezdaɣ i yellan deg lɛerc-agi, anda ad tt-id-iniɣ, 70% d yimdanen sɛan gar 18 iseggasen neɣ ugar. Tsemma widak i izemren ad votin. Deg yal taddart n lɛerc-a, tajmaɛt texdem yiwen n usenqed, un sondage, ɣef tissit n ddexxan deg yimukan inagduden. Agdud, inagduden, c'est public. Tissit n ddexxan deg yimukan inagduden. Ufan dakken llan imdanen yebɣan asaḍuf, asaḍuf c'est une loi, ad isḥebsen tissit n ddexxan deg yimukan inagduden. Ad am-fkeɣ-d, ilaq leḥsab ciṭuḥ, ilaq ad ččaren tafliwt-akini. U mɛad nniɣ-d acḥal, fkiɣ-d daɣen deg usenqed-agi, xedment f agim n yimdanen, gar-asen sḍis n timaḍ sɛan gar 18 d 35 n yiseggasen. Nniɣ-d acḥal n yimdanen i yebɣan asaḍuf-a, xdem asuɣel ar taggara. Donc, akka, d ayen i bɣiɣ kan ad wen-d-sekneɣ amur amecṭuḥ. Iseqsiyen, ma win bɣan ad iseqsiyen Ṣabiḥ. Atan yekfa usarag, Ṣabiḥ, asarag wis sin inek dagi di Montréal, yettṛaǧu-k usarag wis kraḍ di Ottawa, daɣen ad truḥeḍ ar Marikan. Acu d aḥulfu-inek ɣef usarag-agi n wass-agi? Ass-a ferḥeɣ mliḥ imi usan-d aṭas, rnan-iyi-d afud akken ad aruɣ idlisen nnayeḍ. D ayen i d-yettaken afud ameqqran i win i yettarun akka am nekki. Ttaruɣ nekki kan d yiman-iw, lameɛna ass-agi ruḥen-d yakk imeddukal, ruḥen-d timusniwin, widak ur ssineɣ ara daɣen. D ayen i yessefraḥen mliḥ mliḥ. Aḥulfu-nni-inu d wa. Tanemmirt-ik, ihi. Ssarameɣ. Ad sen-tefkeḍ ttiɛad i wiyaḍ, ssarameɣ ad tili tagnit neɣ taswiɛt am tagi i yeḍran dagi di Montréal. Ad d-nesmekti kan d akken Ṣabiḥ At Yeḥya ad yili di Ottawa, Gatineau, ass n 12, ssebt 12 yebrir, deg uɣerbaz n tmaziɣt, ɣef 10 tameddit ɣef 3, ad yili di tansa-agi tettwalim akka, Espace Dep Sylvester, ɣef 3. Akka i tettwalim tanazzalt-agi, l'affiche-agi. Akka. Voilà, akken. Tanemmirt-ik. Fkiɣ-awen ttiɛad ddurt i d-iteddun, am ass-a. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik.